amondol atum ke Chinthong arat pu kali. Chinthong amondol atum ke non ke anti BJP lo pusi pu kangpu neli. Kemane nelitum high command angse, high command vangset ke, hadak atum nelitum idik mana office ingpupe, pini ladak ingpupe. Atum ta nelitum jur jobosi dak kevang. Atum ta kangpupe. Dak secretary, sojong secretary masi arjap si. Office secretary ave, office secretary hap Diphu dam. Alongso aphi kenanglelo. Lason ke BJP iyan ke pachobai nangne. Nelitum opposition party kali. Congress mene kevang kali, AICC mene kevang kali. BJP pangtang nang ti kevang. BJP pen chethan lo, Prodip lo ticket longlo ke Prodip along cherap un nang. Komane Chomang le longlo ke Chomang along cherap un nang. Komane Damian longlo ke Damian along cherap un nang. Mo nelitum kachinghon nai abang Doctor Tuliram Ronghang sir. Batai batai lo kipu je party against only party kan kolam sini lang. Non ke dak ke groupism. Are. Nelitum ta party pen charju pakka si dak kevang lo. Ako la-an jot akelang. District president aphan neli ke pulo je dak chair keronji alam do, a PS tin. Kemano election apor nanglelo. District pen ta vangji, state pen ta vangji. Nani ke a PS ke chair dordire tahai. Lahai kadure do tahai pusi along tin a PS aphan neli ke chair kep kep Chinthong aphan tekang, Chinthong PS aphan tekang pusi neli ke kachesik si kevang. Ako tuve president masi tuve ke dak Rongjangphong PS president masi. Ingti Saho masi nangpulo. 10 baji nangpale noi. Nelitum nang receive un pakka. Oh, nangli ta dolo ke. Ante non ke tala bon kling. Lapu pulote dak amondol nung lake anti BJP lo. Ove alang chethan lo mati. Jongsi un-e pulote atumi tu to baji to. Baji thom tu vangpo. Ta baji kep lo vanglo dong le. Lason ke neliphan, ala nelitum kevang aphan kali. BJP aphan si ka-answer lake, party aphan si ka-answer lake. Alang lo. Augustine Kramsa to, mane Augustine Hanse to, mane Peter Tisso mane ka-answer kali lake, BJP aphan si ka-answer. Jadi BJP party aphan si ban lo, against lo. Against lo, lasi laso alam abang nelitum kepale bolong. Lasi Joysing Bongrung a president along kethema. Ma district along general secretary si kethema. Ako nelitum ke alangli ta minority board chairman pulang council.